Kali ini saya akan membahas sedikit tentang TBC. Di masyarakat kita banyak sekali orang yang tidak menyadari kalau batuk TBC itu bisa menyebabkan kelumpuhan. Yang sering kita dengar adalah kalau terkena TBC berujung pada kematian. Tetapi kenyataannya tidak. Orang yang terkena batuk TBC yang tidak diobati secara benar, dia akan berpotensi lumpuh seperti saya, akan berpotensi juga kena TBC kelenjar, TBC otak, TBC kulit, persendian, dan lain-lain. Jika TBC tulang, seperti yang saya alami, bisa menyebabkan kelumpuhan, walaupun banyak di luar sana yang bisa sembuh tanpa operasi dan sembuh juga dengan operasi, atau bahkan setelah dioperasi dia akan lumpuh seperti saya, atau bahkan yang tidak dioperasi pun dia bisa menjadi lumpuh permanen. Banyak teman-teman saya yang tidak mau dioperasi yang akhirnya lumpuh juga, dan ada yang dioperasi lumpuh juga. Tetapi ada yang nggak dioperasi bisa jalan lagi, ada yang dioperasi juga bisa jalan lagi. Jadi pada saat Anda terkena TBC tulang, bisa dikonsultasikan ke dokter. Apabila masih bisa berjalan, merasakan, saya kira cukup hanya dengan minum obat anti TB secara teratur. Karena ada teman-teman saya yang dia terkena TB, tetapi masih bisa TBC tulang gitu, tetapi masih bisa merasakan, masih bisa bergerak, dia hanya minum obat anti TB dan ternyata bisa sembuh. Dan kebetulan tetangga saya juga ada yang kena TBC tulang di bagian tulang belakang tanpa operasi, hanya minum obat anti TB dan sembuh. Gejala awal dari penyakit TBC ini biasanya batuk yang itu tidak sembuh-sembuh, berat badan turun secara mendadak, keluar keringat dingin di malam hari, itu wajib diwaspadai. Kalau saya pas kebetulan tahun 2007 batuk dan dinyatakan infeksi, pas waktu itu infeksi paru-paru, tetapi saya tidak menyadari kalau itu adalah TB. Dan untuk tahun 2009 saya tanpa ada batuk, tetapi tiba-tiba langsung merasakan sakit di punggung, dan itu berbulan-bulan. Yang terjadi pada saya pada saat awal-awal lumpuh setelah dioperasi itu, saya hanya berdiam diri di rumah selama kurang lebih 3,5 tahun. Saya hanya bisa tiduran. Apabila teman-teman mengalami kejadian yang sama kayak saya, gunakan waktunya sebaik mungkin. Kalau saya sendiri dulu pada saat saya awal lumpuh, saya hanya bisa terbaring, melakukan aktivitas, kan membuat aplikasi operasi pada saat itu dengan berbaring. Tetapi setelah dibayar, saya bisa membeli laptop dan saya gunakan untuk belajar yang lebih. Terus jangan lupa apabila sudah lumpuh, kaki harus sering digerakkan, terutama persendiannya itu harus digerakkan agar jangan sampai kontraktur seperti saya. Apabila Anda lumpuh, biaya hidupnya akan menjadi lebih besar, baik itu karena kecelakaan maupun karena TBC tulang, penyakit atau TBC tulang seperti saya. Seperti saya ketika mau keluar-keluar, saya harus menggunakan diapers, atau misalkan mau bekerja harus menggunakan diapers yang dalam satu harinya itu bisa ganti 2 kali, tergantung dari lama atau enggaknya di luar. Terus harus menyediakan kateter kalau yang sekali pakai itu 17.000, dan itu sehari nggak mungkin hanya sekali. Kalau misalkan kita kerja, apakah ia akan memakai itu terus? Paling nggak setiap hari harus ganti. Atau menggunakan bidon kateter yang itu harganya 600.000, itu bisa dipakai untuk berulang-ulang. Pampers sendiri, diapers sendiri, satu kotak itu harganya sekitar 60
ribuan, isi 8. Kalau sehari membutuhkan 2, berarti dalam satu box itu hanya bertahan untuk 4 hari. Kalau dalam 1 bulan dengan 20 hari kerja bisa dihitung berapa. Terus untuk kebutuhan transportasi itu juga akan lebih mahal karena kita nggak bisa menggunakan ojek, nggak bisa menggunakan transportasi umum, kita hanya paling bisa menggunakan taksi, menggunakan kendaraan modifikasi, yang itu apabila membeli motor dengan harga mungkin 10 juta itu masih harus ada tambahan bikin sespannya. Belum lagi nanti di gedung-gedung perkantoran, di perbelanjaan itu juga nggak akses. Jadi sangat merepotkan kalau sampai lumpuh kayak saya. Makanya kelumpuhan itu sangat merepotkan ya. Belum lagi terjadi gangguan kemih, belum lagi terjadi gangguan buang air besar juga. Belum lagi ketika jalan-jalan kemana hampir tidak ada toilet yang bisa dimasukin untuk kursi roda. Sangat susah sekali, sangat jarang sekali. Makanya kesehatan itu penting, menjaga kesehatan itu sangat penting, mematuhi rambu-rambu lalu lintas penting agar jangan sampai kecelakaan. Kalau kecelakaan dan balik lagi bisa jalan itu masih bagus, tetapi kalau berujung pada kelumpuhan itu yang akhirnya akan merepotkan banyak orang. Oke, cukup di sini dulu dari penjelasan saya tentang TBC. Nanti kita akan berlanjut ke kegiatan saya yang lain. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.